Hai guys, welcome back to my channel. So, selamat Natal untuk kalian yang menjalankan Natal ya. Kali ini aku bakal buat top 5 species. So, let's get started. Untuk top 5 aku punya ini. Ini soalnya udah cracks, defect juga dan gak slow. Top 4 aku punya ini. Kebalik ya, aku nggak terlalu suka ini soalnya pertama tuh sebenarnya dia slow, tapi sekarang udah nggak slow. Top 3 aku suka ini memang hari itu aku bilang aku nggak suka ini, tapi sekarang berubah karena dia tuh slow banget. Top 2 aku suka ini cat bun, medium cat bun. Soalnya aku pakai cat kuku ini bojenya. Dan top 1 aku suka ini tuh sebenarnya bukan wishlist, cuma dicopot. Ini sebenarnya bukan wishlist aku, tapi ini mamaku yang pilih dan aku belinya tuh pas hari ibu. Dan ini aku suka banget soalnya dia kayak slow banget dan soft. Yang kalau kalian punya ini komen di bawah ya, aku nggak tahu ini namanya apa. Ini ada ekor, aneh banget ini. Aku punya udah cracks. So thanks guys for watching this video. Don't forget to like, comment, and subscribe ke channel aku. So goodbye, see you next time.